Assalamualaikum semuanya. Hai, ikutin aku sama Kia yuk berenang di waterboom. Halo, jadi ini tuh part 2-nya ya yang kita berenang di waterboom umbrella race. Buat kalian yang belum nonton part 1-nya, silahkan tonton dulu ya. Karena di part 1-nya kita akan keliling-keliling untuk ngelihat kondisi sekitar waterboom umbrella race. Nah, untuk part 2-nya ini kita akan fokus untuk berenang ya. Karena kondisi sekitar waterboomnya udah kita tunjukin di part 1. Jadi jangan lupa ditonton ya di part 1-nya berenang di waterboom umbrella race. Nah, ini kita lagi berenang di kolamnya yang paling besar. Ini tuh kolamnya ukurannya tuh buat remaja, buat anak-anak cocok banget sih. Untuk aku sendiri yang orang dewasa, kolamnya itu sekitar satu pinggang aku. Jadi sepinggang doang gitu loh. Jadi emang ukurannya itu disesuaiin sama anak kecil juga guys, atau remaja juga nggak apa-apa ya. Kalian lihat deh itu Kia pas Kia berdiri pun Kia nggak kelelep karena memang ukurannya pas sama Kia. Nah, kalau kita yang orang dewasa kita perlu nunduk ya, atau kita perlu kayak jongkok gitu loh supaya badan kita juga terendam. Nah, di sini ada perosotannya guys. Perosotannya juga udah kita liatin detailnya di part 1 ya. Silahkan ditonton di part 1. Nah, ini Kia naik perosotan, tapi perosotannya itu tuh yang warna merahnya ini tuh kayak itu loh, ada retak-retaknya gitu loh di sebelah sana. Jadi kita suruh Kia naik perosotan yang warna birunya aja ya di sebelah sana. Oke, itu Kia lagi berdiri guys. Kayaknya mau siap-siap deh untuk naik peluncurannya. Tapi aku udah nungguin di bawah tuh. Nah, itu Kia lagi mau meluncur guys tuh. Iya, Kia udah selesai meluncur dan aku nangkep dari bawah. Di sini aku mau nyuruh Kia naik sekali lagi. Nah, di sini ini dia guys peluncurannya, anak-anak lagi pada naik peluncuran gitu. Oke, nah itu Kia baru mau naik ya? Enggak ya? Atau udah di atas Kia? Ntar kita lihat ya di mana posisi. Oh, Kia baru mau naik guys. Itu Kia baru mau naik, betul. Ada Tanti juga tuh. Itu aku ngangkatin Kia supaya dia naik dan aku tahan supaya yang lain tuh jangan dulu biar nanti gak terlalu sempit. Soalnya itu kan masih banyak yang baru mau naik gitu loh. Jadi biar nggak terlalu sempit gitu. Jadi nanti satu-satu gitu loh. Jadi aku tahan-tahanin kayak begitu biar nggak terlalu sempit. Jadi nggak luka-luka juga anak-anaknya kalau terlalu berempit-empit gitu. Terus ini Kia udah naik. Kia udah naik dan ini Kia mau nunggu giliran untuk main peluncuran. Kia pilih peluncurannya itu yang warna ini guys, yang warna biru gitu. Oh iya, untuk peluncuran yang besar itu kita juga naik, tapi kita nggak kita rekam gitu. Jadi aku naik, terus Kia di pangku aku. Tuh, itu anak-anak seru banget deh ngeliatin anak-anak main peluncuran. Tuh, ya ampun. Nah itu Kia guys. Tuh, itu aku ngangkat Kia. Oke, akhirnya aku setelah ini memutuskan untuk aku pengen deh naik ke peluncuran yang besar itu. Tuh, di peluncuran yang besar itu aku mau cobain. Jadi kalian ikutin aku ya. Aku mau cobain deh, ketahu udah bisa atau enggak. Pokoknya diberaniin diri dulu. Oke. Nah, ini Kia ternyata pengen ikut aku guys, mau peluncuran besar kayak begitu. Tapi nggak usah katanya. Tapi nanti bakal ikut kok. Jadi ini tuh aku sendiri dulu berenang-renang dulu. Nah, habis itu aku baru deh ke pelancurannya. Aku ini mau jalan ke pelancuran ya. Lihat Danda guys lagi berenang. Tuh, lihat Danda lagi berenang. Tuh, set. Jangan lupa subscribe Danda ya guys di YouTube channel Danda Raja. Dan Danda lagi berenang. Terus udah selesai Danda berenang. Ini ada Tamam juga nanti guys. Oke, kita lihat dia Tamam guys. Tamam digendong. Itu ada Nopal juga guys. Ada Nopal sama Tamam. Ada Uya juga di belakang. Nah, setelah itu mana? Ini aku mana ya? Nah, aku kayaknya ini udah naik peluncuran kayaknya guys. Oh, ini ada Tanti, terus lagi ngerekam-rekam juga. Oh, itu anak-anak naik peluncuran guys. Dan aku udah ada di atas ternyata. Aku udah ada di atas. Lihat itu aku guys di atas. Tuh, aku udah ada di atas dan aku akan meluncur ke bawah. Kan liatin ya, aku meluncur ke bawah ya.
Iya, ini dia aku guys. Waduh. Mantap. Terus aku naik coba sekali lagi ya, karena tadi tuh kayak aku belum direkam pas waktu aku naiknya. Jadi ini aku naik dulu ya, aku naik dulu pemirsa. Nah, setelah itu aku akan naik ke atas lagi. Itu tangga-tangganya kayak begini guys, tuh tangga-tangganya kayak begini. Dan ini berat banget, aku bawa badan tuh berat banget karena sekalian basah juga seragam aku kan, seragam baju aku basah juga kan, jadi kayak ya gitu deh. Terus aku nginjekin kaki di yang paling atas, dan ini dia, ini kondisi pas aku terjun, ya ampun. Iya, terus terjun ya, 3, 2, 1. Oke, dan kita akan lihat ketika aku nyebur di bawah. Oh, itu dia aku. Ya ampun. Oh, itu dia. Aku turun ke bawah, dan ini dia pas aku sudah di bawah pemirsa. Tuh. Ini aku berenang-renang lagi, berenang ke belakang ya, berenang ke belakang. Ini gaya yang paling aku suka sih, karena nggak butuh tenaga yang terlalu besar kan kalau berenang dari belakang kayak begini. Tapi ini airnya tuh cetek gitu loh guys, dan airnya yang cetek dia tuh belum di keramik, jadi kayak keset gitu loh kakinya karena belum di keramik. Semoga waterboomnya bisa cepet-cepet di keramik ya di bawahnya, biar kalau kita datang lagi ke sini gitu nggak terlalu keset kakinya. Baru mungkin waterboomnya ini juga umbrella-less-nya guys. Nah, nanti aku tuh bakal berenang di tempat yang paling tinggi. Jadi kan dia tuh ada yang tempat bocil, ada tempat yang buat orang dewasa. Ini kan tempat buat anak-anak ya. Nah, jadi buat tempat yang orang dewasa nanti aku bakal berenang, tapi nggak direkam, nggak apa-apa ya guys. Ini kita nontonin video-video pas kita berenang di sini aja. Aduh, umpatnya yang tutupin kamera ya, nggak apa-apa. Oke, nah setelah itu kita berenang-renang lagi. Ini ibu aku guys, ibu aku mau berenang juga kayaknya. Ya, ketemu aja ya, ibu aku mau berenang. Ini lagi siap-siap mau berenang, karena belum berenang guys, cuma ngeliatin kita doang, jagain tas. Terus ini tasnya ada di sini, tuh dirapiin. Terus ibu aku mau terjun kayaknya habis ini. Tuh, gimana ya? Gimana ya? Nunggu di tempat duduk kayaknya guys. Iya, nunggu tempat duduk awal tuh. Itu di tulisan waterboom umbrella-less. Oh, ibu aku nyemplung. Udah jadi duyung deh. Iya, dan selanjutnya berenang. Dilanjutin, itu orang lagi nungguin, rame banget kan, lihat orang berkumpul itu nungguin air jatuh guys. Ngapain gitu mereka nungguin air jatuh, biar kena siram air kayaknya ya, tapi ngapain gitu kan, mending berenang, tapi nggak tahu sih terserah mereka juga. Ya udah, terus ini kondisi waterboomnya guys, luas ya. Kalau waterboom yang ininya lebar tuh, kalau waterboom yang buat orang dewasanya nggak terlalu lebar guys. Itu lihat orang berkumpul-kumpul nungguin airnya jatuh loh. Terus ini danda lagi berenang. Ya udahlah ya, bocil lihat deh, kalian lihat deh, bocil berdiri itu nggak tenggelam bocilnya guys, karena ini kolam renangnya emang buat anak-anak gitu ya, buat anak-anak dan remaja gitu. Yang buat orang dewasa di sebelah sana sebenarnya. Ini bocil lagi pada kumpul tuh. Itu diisi guys, tangki yang biru itu ya diisi air, terus nanti jatuh tuh, lihat. Tuh kesenengan dah tuh dia nunggu di bawah tuh kena air tuh gitu guys. Terus anak-anak pada naik untuk main penelusuran lagi gitu. Terus ini diisi lagi, tangkinya diisi lagi sampai penuh lagi. Begitulah pemirsa. Terus apalagi ya, udah kok lama sih isinya, kok lama. Udah, ini langitnya terang banget, bagus banget, tapi ini panas luar biasa pemirsa, panasnya luar biasa pemirsa ya, tidak apa-apa. Oke, kita lihat di sekitar ada siapa aja ya di sini ya. Belum kita belum ketemu orang penting. Orang yang dikenal ya maksudnya. Belum ya udahlah, nggak apa-apa, bocil aja dulu kita rekamin ya. Bocil seru banget ini buat liburan bareng keluarga guys, seru banget loh ke waterboom kayak begini. Siapa yang pernah ke waterboom, coba komen di bawah, atau ada yang dari kalian yang belum. Oke, nah ini nanti mau terjun 3, 2, 1.
Ya kok balik, kirain tadi mau terjun gitu dari belakang. Terus kurang sekali, terjun sekali lagi pemirsa. Ayo terjun. 3, 2, 1 nyemplung. 3, 2, 1 aduh, geser dikit ya, geser dikit ya. 3, 2, 1 nyemplung ya. Udah selesai pemirsa, akhirnya kecemplung juga. Nah ini kita cosplay untuk menjadi putri duyung mermaid pemirsa. Ini kita cosplay menjadi mermaid ya, tuh liatin deh ya ampun, tapi ini panas banget beneran deh. Dan pipi aku lihat dong sudah memerah pemirsa. Padahal aku tuh pakai sunscreen guys, tapi kayak tetap aja gitu loh, tetap aja walaupun kita pakai sunscreen tuh masih aja muka memerah, wajah memerah, karena mungkin sunscreennya kena air jadi kayak hilang gitu ya mungkin ya, entahlah. Cuma kalau koran berenang kayak gini tuh enaknya misalnya pagi-pagi emang guys. Cuma ini kita datangnya siang-siang, tapi makin siang tuh makin rame, makin sore juga makin rame. Nah ini kita berenang guys. Berenang, dugong berenang ya, 2 dugong berenang ini. Oke, kita lagi berenang, kita berenang. Tuh, kalian liatin kita berenang aja deh ini. Kalian liatin kita berenang. Oke, udah selesai. Jadi siapa aja di sini ya pas waktu kita lagi berenang ya? Nggak ada pemirsa. Cuma kita berdua, tidak apa-apa. Tidak apa-apa, kalian rekamin kita berdua lagi berenang aja ya. Langsung airnya berombak gara-gara kita berenang. Ini airnya tuh kayak biru-biru gitu guys, kena kaporit apa gimana itu ya, pokoknya gitulah ya. Terus ini kita coba, wow kita giniin, dan ada Kia guys, ada Faiza, ada Zaki, ada Haidar juga. Ya ampun, Haidar lucu banget. Haidar tuh berapa bulan ya, mau 1 tahun lebih kayaknya. Haidar tapi udah bisa ngomong guys, entah berapa umurnya. 1 tahunan kayaknya. Aku coba gendong Haidar guys, coba gendong Haidar. Dan ini yang lain-lain udah pada menepi tuh, udah pada makan juga, kelaparan, tidak pada makan. Tamam makan dulu, Tamam. Tamam makan dulu, Tamam. Tamam. Tuh lagi pada makan semua tuh. Kia nyemplung lagi. Kia, 3, 2, 1 jauh. Untuk ukurannya tuh kayak sesuai untuk anak kecil gitu loh ya guys ya. Kalau terlalu dalam itu nyemplung kayak gitu mana berani itu dia. Terus ini aku lagi gendong Haidar tuh mau ngelompat gitu guys. 3, 2, 1 lompat. Ayo Haidar lompat. Aduh lucu banget sih bocil. Lagi kita seru lompat lagi ya pemirsa ya. Ini Haidar nggak bosen-bosen guys. Kadang kita 1, 2, 3 kasih kode gitu, dia udah lompat duluan sebelum kodenya selesai. Coba kita langsung angkat lagi si kecil satu ini. Kita suruh dia lompat lagi. Ayo Haidar lompat, Haidar. Tuh kan belum juga dihitung udah lompat duluan. Oke siap, 3, 2, 1 lompat Haidar, lompat. Ya. Udah lompat duluan ya. Cutie banget sih. Terus ya kita berenang lagi pemirsa, berenang lagi. Dan berenangnya ini kita ketemu sama si keluarga kita ya, yang lagi kayak begini nonton. Mari kita ke pinggir pemirsa. Ini sudah 1 jam lebih kita berenang pemirsa. Kita ke pinggir dulu untuk ngelihat-lihat bareng keluarga kita ya pemirsa. Oke, kita akan berenang lagi. Kok lama ya ke pinggirnya ya? Lama sekali pemirsa ke pinggirnya. Dan ini kita belum melihat orang-orang yang kita kenal, masih warga-warga asing semua ya. Oke, kita ke pinggir. Dan ke pinggir lagi, di pinggir-pinggir guys. Orang-orang pada di pinggir-pinggir semua. Oke, nah itu ya, kita udah melihat seseorang di sana, ada Kia.
Iya, Arkia. Oke guys, kayaknya videonya udah mau habis deh. Makasih ya yang udah nontonin kita berenang di sini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.